Ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Colosas Kapitulo 1. Kada kayo at tao ti Diyos dita Colosas ang mapagtalkan a kakabsat ken Kristo, sapay kuma taparabor ken talna ti ited kada kayo ti Diyos nga Ama tayo. Naggapu daytoy asurat kada kami. Ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, babaen iti pagayatan ti Diyos, ken ni Timoteo akabsat tayo. Kanayon nga agyaman kami iti Diyos nga Ama ni Apo tayo ay Hesukristo, tunggal ikararagan da kayo. Tanadamag mi ti maipapan iti pamatiyo ken ni Kristo Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin at tao ti Diyos. Ididamo ang maipakaamo kada kayo ti pudno a mensahe ti naimbag adamag, nangngegyo ti maipapan iti namnama nga ipaay na. Iti kasta maibatay ti pamati ken ayatyo iti namnama ana isagana ijay langit nga agpaay kada kayo. Mangted ti Ebanghelyo kadagiti bendisyon, ket agsaksaknap iti entero a lubong. Maararamid mo't daytoy kada kayo, manipod ididamuyo amangeg ti maipapan iti parabor ti Diyos, ket naamuan nyo ti kinapudno daytoy a parabor. Nasursuroyo daytoy ken Epafras ang mangibagi kada kami, isu ti patpatgen mi a katrabahuan ken matalek nga adipen ni Kristo. Imbaga na kada kami ti maipapan iti ayat nga inted ti Espiritu kada kayo. Isot gapuna a kanayon nga ikarkararagan da kayo, manipod pan nakadamag mi iti maipapan kada kayo. Idawdawat mi iti Diyos a magunodyo tinaan-anay a kinasirib, ken pan nakaawat tapno maamuan nyo a naimbag ti pagayatan na. Ket agbyag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramiden nyo a kanayon ti makayayo ken kuana. Agbunga kayo iti amin akita ti naimbag nga aramid, ket umadadunto ti amuyo maipapan iti Diyos. Sapay kumata mapakirad kayo, babaen iti amin apigsa nga agapo iti nagloryaan apan nakabalin na, tapno maibturan nyo asi aanos ken siraragsak, ti uray anyaman a mapasamak. Agyaman kayo iti Ama a na magbalin kada kayo, ama ikari a makipagtawid iti inkari ti Diyos, nga inted kadagiti tattao na iti pagarian ti lawag. Inispal na tayo iti pan nakabalin ti sipnget, ket impan na tayo iti pagarian ti dungdungwen na nga anak. Babaen ken kuana, nawayawayaan tayo. Kayat na asawen, pinakawan ti Diyos dagiti basol tayo. Ni Kristo ti pudno aladawan ti saan a makita a Diyos. Iso ti nauna nga anak. Kayat na asawen, katatanukan kadagiti amin a parswa. Tababaen ken kuana, pinarswa ti Diyos dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Dagiti makita ken saan a makita, agraman dagiti na espirituan apan nakabalin. Trono, panagturay, kinatanok ken bilag. Pinarswa ti Diyos tintero a lubong, babaen ken kuana, ken maipaay ken kuana. At dan ni Kristo sakbay anaparswa ti amin abanag. Ket gapukin kuana, na ornos da iti lugar da, iti pan nakikaysada ken kuana. Iso ti ulo ti bagina, kayat na asawan ti iglesia. Iso ti paggapuan ti biag ti bagi. Iso ti inauna nga anak ti Diyos. Napagungar tapno agbalin a kangatuan kadagiti amin. Taingkeddeng ti Diyos ngagtaeng tinananay agalad na iti anak. Ngarod, babaen iti anak, ingkeddeng ti Diyos nga ikapya ti isu amin ken kuana. Ket babaen iti ipapatay ti anak na iti krus. Nagkapya ti Diyos ken ti isu amin a parswa ditoy daga ken sa dilangit. Adda idi panawen nga adayo kayo iti Diyos. Nagbaling kayo akabusor na gapo kadagiti dakes nga aramid ken panunotyo. Ngem ita, babaen iti ipapatay ti anak na. Inkapya na kayo kenkwana tapno agtakder kay iti sangwanan na anasantuan. Nadalos
ken awan pakababalawan na. Masapul nga rod nga agtalinaed kayo anatibker ken natalged iti pammati. Diyo itulog a magunggun kayo ket mapu kayo tinamnama anagon odyo iti nangngegyo ti Ibanghilyo. Daytoy ti Ibanghilyo ana ikaskasaba kadagiti amin at tao ditoy lubong. Daytoy ti gapuna asyak ni Pablo nagbalinak nga adipen. Ita, maragsakanak kadagiti sagsagabaek gapu kada kayo. Tababaan kadagitoy, punwak ti pagkurangan ti panagsagabak akasapulan iti panagsirbi ken ni Kristo. Maipaay daytoy a panagsagaba iti iglesia abagi ni Kristo. Pinagbalinnak ti Dios nga adipen ti iglesia. Inted na kanyak daytoy a trabaho, tinananay a panangipakaamok kada kayo iti mensahe na. Nalimod idi daytoy a mensahe kadagiti adu a kapututan. Ngem na ipakaammo itan kadagiti tattao na. Plano ti Dios nga ipakaammo kadagiti tattao na ti palimod na. Anyan a kinadayag ken kinadaeg ti palimod nga agpaay kadagiti amin a tattao. Agtaeng kadagiti puspusoyo ni Kristo. Tinamnamayo a makiranod iti gloryana. Ipakaammo mi nga rod ti kinapudno maipapan ken ni Kristo kadagiti amin at tattao. Iti amin a kinasirib, balaagan mi ti tunggal tao iti maipapan iti dirumbeng nga aramiden ken sursuruan mi ida ti rumbeng nga aramiden da tapno idatag mi iti sangwanan ti Dios ti tunggal maysa a pulos nga awan pagkurangan na iti pannakikaysada ken Kristo. Tapno maaramid daytoy agbannog ken agrigata ket aramatek ti amin abileg ken pannakabalin nga agtaod ken ni Kristo. Kolosas Kapitulo 2. Kayat ko amaamuan nyo tirigat ko ang nagtrabaho at tumulong kada kayo, kastamat kadagiti taga Laodicea, ken amin asanpay ang nakakita kanya. Aramidek daytoy tapno mapapigsada, ken agmaymaysada iti ayat, ket mapnuda iti kinabaknang tinamnama, nga ited tinapudpudno apan nakaawat. Iti kasta maamuanda ti palimod ti Dios nga isumot laeng ni Kristo. Ket iso tinangiparang iti amin agamang ti kinasirib ken pannakaammo. Ibagak nga rod kada kayo, adiyo itulok nga da mga lilaw kada kayo, babaan kadagiti makay-ayo adenggen asao. Uray awanak kada kayo asibabagi, addaak kada kayo iti espiritu. Maragsakanak a makaammo anairot ken natibker ti panagmaymaysayo ngagtalinaed iti pammatiyo ken Kristo. Yan tangay ta inawat yon ni Kristo Jesus akas apo, agbiag kayo kuma a mainaig ken kuana, mairamot ken maipasdek kuma ti biagyo ken kuana, ken pumigsa ti pammatiyo ken kuana kas na isuro kada kayo, ken kanayon kayo nga agyaman. Ngarod, agannad kayo tapno di na kay adipenan ti kinasirib, ngaggapo kadagiti sursuro, ngayon patawid dagiti tattao ken dagiti espiritu ngagturay iti lubong. Awan sirsirbi ken mga lilaw dagitoy apampanunot, ket saan da ngaggapo ken Kristo. Ngamin, agtaeng ken Kristo akas tao ti amin agalad ti Dios. Ket iti pan nakikaysayo ken kuana, inawat yumet ti podno abiyag. Tanangat nga to ni Kristo ngem ti amin aturay ken pan nakabalin. Nakugit kayo iti pan nakikaysayo ken Kristo. Saan nga iti pan nakakugit nga aramid ti tao? No diket iti pan nakakugit nga agtaod ken ni Kristo, ti panangiwaksiyo iti daytoy managbasol abagi. Ta iti nabunyagan kayo, na itanem kayon a nairaman ken ni Kristo, ket iti dayta apan nakabunyagyo, napagungar kayo met akas ken kuana, gapo iti pammatiyo iti nabileg apan nakabalin ti Dios, a namagungar ken kuana.
Adda idi panawen a naibilang kayo anatay iti espiritu, gaputa man nagbasol kayo ken gaputa saan kayo a Hudyo, kayat naasawen, awan tilinteg ni Moises kada kayo. Ngem ita, pinagungar na kayo ti Diyos, kas iti pinangpagungar na ken ni Kristo. Pinakawan ti Diyos ti amin a basol tayo. Pinunas na ti listaan dagiti basbasol tayo, agraman dagiti kakoykuyog na apaglintegan, ket dinadael na ti kaipapanan daytoy, babaen ti panangilansa na iti krus. Iti dayta a krus, pinarmek ni Kristo dagiti na espirituan nga agtuturay, ken pannakabalin. Impabuya na ida asipupungo iti parada ti panagbaligin na. Isut gapuna amanipod ita, diyo itulok ngadda mangikadeng iti kanen ken inumenyo, wenno ti aldaw arambakan nyo, wenno ti fiesta ti baro a bulan, wenno ti may papan iti aldaw a panaginana. Amin dagitoy, anniniwan laeng dagiti umayto, ngem ti podpodno ket iso ni Kristo. Diyo ipalupos nga damang saor kada kayo iti gunggunayo. Iso amang ibagbaga nga adda anang nangruna, ngem dagiti dadduma gapu kadagiti parmatana. Ken mangipapilit iti panagimpapakumbaba, ken iti panagdayaw kadagiti angheles. Napalangguad nga awan gapuna ti kasta a tao. Nailubungan ti panagpampanunot na. Insardengnan ti panagtalinaed na ken Kristo nga ulo ti bagi. Ni Kristo ti mangtaraon iti entero a bagi, ken pagkakamangen na dagiti nagsusuopan ken orat na, ket padakkelin na sigon iti kayat ti Diyos a panagdakkel na. Iti ipabatay ni Kristo, natay kayo meten, ket naisina kayon kadagiti espiritu nga agturay iti lubong. Apay ngarod nga agbibiyag kayo paylang akasla tagalubong? Apay atong palen nyo dagiti kakastoy abilin. Di mo iggaman daytoy. Di mo ramanan dayta. Di mo sagiden dayjay. Mayaplikar amin daytoy kadagiti bambanag nga agbalin nga awan sirsirbina apaman a mausarda. Pagalagadan ken pannursuro lang idati tao. Agpayso akasla na ibatay iti kinasirib dagitoy nga annuroten. Inkapilitan a panagdayaw kadagiti angheles. Panagimpapakumbaba ken nakaro a panang parigat iti bagi. Ngem awan sirsirbida tadida kabailan atenglen ti panaggartem ti bagi. Kolosas Kapitulo 3. Idi napagungar ni Kristo, napagungar kayo met. Ngarod, biro kenyo dagiti adda ijay langit, ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na, iti makannawan ti Diyos. Panunutin nyo dagiti adda sadyay, saan adagiti adda ditoy daga, tanatay kayon, na idulinen ti biyagyo iti Diyos, iti panakikaysayo kini Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo. Inton agparang, adda kay tumet akadwana ket mairanod kayto iti gloryana. Ngarod, masapul nga iwaksiyo dagiti na itagaan at arigagay, akas iti immoralidad, kinarugit, kinadirrep, kinarugso, ken kinaagom. Tati kinaagom may sa akita ti panagrukbab iti Diyosen. Gapo kadagitoy, agdisuor to ti pungtot ti Diyos kadagiti saan nga agtulnog kenkwana. Adda idi tiyempo a nagbibiyag kayo kadagiti kasta a panaggartem. Idi iturayan na kayo dagita atarigagay. Ngem ita, masapol nga idyan nyo amin dagitoy. Pungtot, terrep ken gura. Di kay agsao iti makapabain. Awan kumati narugit a balikas nga gaon kadagiti bibigyo. Di kay agiinnulbod, ta inoksobyon ti daan a kinatao, agraman dagiti ugali na. Ket inkawasyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao a kanayon a mapagpabaro. Tapno umasping iti Diyos a namarswa kenkwana.
ket nananay ti pannakaamuyo kenkwana. Iti kasta awan hintel win Hudyo, nakugit win no saan a nakugit. Ganggan naet, narungso ta tao, tagabo ken siwayawaya, no diket ni Kristo ti isu amin, ken adda iti isu amin. Tattao na kayo ti Diyos. Inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarud, ipakita yo anaasi kayo, na imbag, napakumbaba, nasingpet ken naanos. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, agiinnanos ken agpipinnakawan kayo. Masapol nga agpipinnakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay iti iso amin. Tital na nga agtaod ken ni Kristo, ti mangiwanwan kuma kadagiti panangeddeng nga aramiden yo. Daytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maymay sa abagi ket agyaman kayo iti Diyos. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo ti mensay ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno ti puso yo iti panagyaman iti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden yo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Babayi, agtulnog kayo kadagiti asawa yo, tadayta tirbeng yung aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayatin nyo dagiti asawa yo, ket di yo rangranggasan nida. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadaytoy ti pakaragsakan ti Diyos. Amma, di yo pagsakiten tinakam dagiti anak yo, tapno dida maupay. Da kayo nga adipen, agtulnog kayo iti amin abanag kadagiti apuyo. Saan lang anukit kitaan da kayo tapno may ayuda kada kayo. Ngem aramiden nyo da ito'y asipupudno gapo iti panagraem yo iti Apo. Anyaman nga aramiden nyo, ipapuso yo akas la maipaay iti Apo, asaan akadagiti tattao. Laglagipin nyo agunggunaan na kayto ti Apo. Awaten yun to ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga Apo apag sirsirbyan nyo. Ti siya sinuman nga garamid iti dakas, madusan to akas iti kaikarian na, gaputa awan idumduma ti Diyos iti panangukom na. Kolosas Kapitulo 4. Da kayo nga Apo, aramiden nyo tinalinteg ken rumbeng kadagiti tagabuyo. Laglagipon nyo nga damet apuyo sa dilangit. Di yo sardayan ti agkararag asi sa salukag, ket agyaman kayo iti Diyos. Ikarkararagan da kami met, tapno ikan na kami ti Diyos iti nasaya at agundaway a mga saba, ken mangipakaammo iti palimed may papankin ni Kristo. Tadaytoy ti gapuna nga addaak ita iti pagbaludan. Idawdawat yo ang mailawlawag ko daytoy kasrebeng ko nga aramiden. Anadan nyo titignay yo kadagiti saan amamati ken ni Kristo. Usarin nyo anaimbag ti tiyempo akaddayo kadakwada. Makaparagsak ken makaiayo kuma ti pannakisarita yo kadagiti tattao. Amuyo kuma ti tumutop nga isungbat yo iti uray siya sinuman. Ipakaamunto kada kayo ni ayaten tayo akabsat at Tikiko ti amin adamag may papankanya. Mapagtalkan ni Tikiko akadwami ngagsirsirbi iti Apo. Ibaon ko tapno ibagana ti kasasaad mi amin, ket iti kasta mabangarang kayo. Makikuyog ken kuana ni Onesimo nga ayaten ken mapagtalkan akabsat amaysa kada kayo. Ipadamag danto ti amin ang mapaspasamak ditoy. Pakumustaan na kayo ni Aristarco akadwak abalot, kastamot ni Marcos akasinsin ni Bernabe. Inawat yon ti bilin may papan kini Marcos,
Intun umay, awaten nyo. Kumusta kayo met kano, kuna ni Jesus, ngaw awagan dapay iti husto. Kadag iti Hudyo amamati, isudalaang ti makipagtartrabaho kanyak ama ipaay iti pagarian ti Diyos, ket adu tinaitulong da. Pakumustaan na kayo ni Epafras akameng met iti grupo yo. Adipen ni Kristo Jesus, ket kanayon as ipapasnag amang ikarkararag kada kayo. Idawdawat na iti Diyos, ngagtalinaed kayo anatibker, ken awan pagkurangan na ngagtungpal iti pagayatan ti Diyos. Siyak ti makasaksi iti anep na, ngagtrabaho iti maipaay kada kayo, ken kadagiti tattao iti Laodicea ken Hierapolis. Pakumustaan na kayo ni Lucas, ti patpatgen mi a doktor. Pakumustaan na kayo met ni Demas. Idanon nyo ti pakumustami kadagiti kakabsat ijay Laodicea. Pakumustaan nyo met ni Nymphas ken ti iglesia nga gimgimong iti balay na. Kalpasan ti panangbasayo iti daytoy asurat, kitaan nyo ta maibasa met iti iglesia ijay Laodicea. Kastamet abasaan nyo ti surat nga aggapo kadagiti kakabsat iti Laodicea. Ibagayo kini Arkipo nga ilepas na ti trabaho ana italek kenkwana iti panagserbi iti Apo. Siak ti akinsurat iti daytoy. Kablaaw ni Pablo. Diyo liplipatan asi kakawarak. Sapay kuma taparaburan na kayo ti Diyos.